kadom ton malitum apor milong tu singa tumang nu wang thulo sipini lethol samilitum politics salam se chethan ponji akaprek abang ke morning akaprek nawan pitupo la sigidam tangani nili penangan politics salam alam mate alam arjan nili ke wando la sadak penangan atum kipu do je Kongres atum ke cari hose tame mesense lo la non BJP ke cari hose tame mesense lo po lalu ahok peralam ke jada party lewang se tame mesense lo politics salong ke me ke la ke ing art pik lo ke me ta dolok ke no ta dolok 50-50 lo la se eli tum lang nam lo bang te kongres atum ke cari hose tame ko an si me lo halabang so se tame le tum ko an ni ron thama ke do khayang bong ili tum che theklong lo la ke kisung pharo suri ke pupe sa pharo ke chi ili tum che thek ponong lo la hello la pen ke si bang ke corruption kongres atum ke cari bom hose tame corruption doge tum che hansiun ilo jola puson la se aku non ke bang atum sitame non ke jabo matum sitame ke role bom atum sitame la puson thak la si la hin sitame disadvantage mate ke no ke do wek lo la se ili tum rada tum bang ke lalo je ki rule atum government jong si chok chilo blo dang te ki criticize dun la bang ke litum along aja kong do kang ton kang thikali setame ki pudun ki criticize dun bang ke chok chelong kan ninje dun bang ke litum long same jakong do apose litum ke ninje dun ang kok non opposition no man ke pure ta pilo lang tum le government kang ni kali det apose non government kang ni ko malo ma bang te la ke ruling party ke litum kadu ko westame chinilo apose litum ke pasi muji pasilurji setame litum bang ke ruling government mate ruling party aphanse litum punang kok te bangke lalu to tang te pinya bangele tum chethan pono nang kopuson lo inut chai wala yong si prime minister manlo plo tang te manlo kali man erlo tang te kopilo manji la so alam se tami tuma sab so chethan pon sina la seli tum kadu ko west tami arju pon long penang ana news along la penang social media long same ka chethan pon do prime minister si tami alang ke inut chai wala chot apose degree certificate kadu ko west tami ke nam pose akoi ki pia tum se tami do se tami alang long certificate do la ke litum kadu ko han tami etum chini lo je social media long kadu ko long same klang se tami akoi ki pi akoi bangala sona koi se tami le ro alang sa cho yor chot lo dang te konat pencil an che papa so pa alam se tami ki klang do to la bangge son lo se tami isi bangge churu nang ji kopi poloma plo dang te never give up po bangke Rahul Gandhi long tame do lapen ke prime minister Narendra Modi long sitame do asi kopi loma bangte Rahul Gandhi bangke never give up kopi long loma bangte election rem thong kep non je alang tum government bang on e thong kep mon alang ke Rahul Gandhi mat ke remre samelang to party ke rem bom lo lalo sitame never give up alang phan ko an ka pat hirak kang nek joy rada tum Pappu pu setami alang never give up alang politics sama seri re lapen ke chepaning ding thor lapen claim thor thik la buson thak se lapu ilitum lang nam lo bong ten Narendra Modi to prime minister setami never give up alang ko piloma blotang te mathematics a formula bang ke alang setami never give up lo kopia poloma blotang te ilitum kaddu ko same longji lake class 6 7 8 pen lotang te kopia formula lo ma pulotang te a plus b whole square of formula ase alang list tame never give up alang li 2014 15 19 aning kan si tame alang li pachar dung rono la bang sa formula ke pula senale tum asap so a video bang le lang pon chom tha a plus b into bracket square a plus b into square into bracket square a plus b into square into bracket square करे तो रिजल्ट आता है a square plus 2ab प्लस बी स्क्वायर ये एक्स्ट्रा 2ab मिलता है कि नहीं मिलता है ये 2ab कहां से आया 2ab कहां से आया ये 2ab कहां से आया ये 2ab है वो जुड़ने की एक एक्स्ट्रा एनर्जी होती खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया lasinali tuma video theklong lo di lalo lasalang li kipu ili tum thek ponong lo da video long sami ke cheng si alang li pupon lo 2014 aning kan la ke alang li ka charli cheng la pota hai ji se asu alang li pupon lo je a plus b into square equal to a square plus twice ab plus b square pasalang li pupon matse ada penan ding next soy sitame dolang la pena ko lang li give up e la so formula che pathek vegji pota hailo salang li puthor ko formula charli ponthulo la ke komantu ninkan bang 2015 aning kan masalang li ko charli ponthu philo la tame public thing nora ta thing no meeting along malo se lo so bang ki pu bang ka lang li sab so public chel athinon ba thek mu chota hailo mene 2014 ben 15 an lo ke yo salang la bang so ki pu pon ke la poson helo a plus b into square into bracket
lasut bang ke thek muchor masia formula se tame ding muchor lo akolan be sing ton kok puma palang ling ton te Rahul Gandhi lekang ton te da son tak thak se ase alang li ko pilo makang ton te bong te labang so formula thot lo akolang li 2019 aning kan se tame apply to phitlo tar mane labang so formula alang thek pa me metric apply logic pothai lo alang li politics a career long se tame se alang li ko 2019 aning kan se tame alang li pupon thulo ko pilo map long te lage 24 me check lo alang li pupon bang ke a plus b whole square formula lo ase a plus b into bracket square ase non bang alang li pa prek pon thu chet lo ala se a result ke pilo ke long ke plo tang te la so tami pupon thu le lo lang a square plus twice ab plus b square pon plus la dak nang le tum chini ma pos alang li kar ju pon konat pen c 2 ab ke bang lo ko kaha se aya 2 ab polang li kar ju pon do la se la bang so 2 ab ke la ke ili tum ka chelang pet ang thek lo pos alang li pupon hala a square plus twice ab plus b square la a square b square along la twice ab ke bang juye bang ke la ke itum ka chelang pet ang theglo tang hoi extra energy lo thoi tum chelang pet posi extra jak kong ke long posi hitu bang nang sun tuklo tho kalip lo tang te tu ave nang ji ke dak posalang lipu pono la si tu bang nang ke sun tukela ke le tum ka chera bang theglo posi pon ase pinanga na tum bang ke pupono je itum science along ke long pon pon ke la lo energy can neither be created nor destroyed po setamila dake modiji bang ke energy tu ab bang ke ari simon pen tumun check lo posi pinanga tum ke pu setame do lanchot ka kalilang pinana tum criticize pon do pikhang lang ase ko pi si pulo maplo tangte hala bang so formula nang ke apply ke ang thek nang ke klang ke command tulo maplo tangte 2024 aning kan election a result hosi klang pon lo pusipu hala nar ni ke chepa thek pa me helang pota hailo sitamela 2024 pen ke la so a plus b whole square bang ke tini bubu athe people of lodang te apply pon tang lo pusipina tum pupon lo kopilo ke apply pon plotang te hala Andhra Pradesh pen kumar phan lo plotang te Chandra Babu apen ihina bang ke Bihar pen kumar lo bang te Nitish Kumar laptum hen lo twice ab ke pusi penhana tum ke pupon lo la pen do thulang aku penana tum ki pupon bang la kali pusipu penana tum pulo Ambani penana tum puthulo Ambani pen Adani ke la ke twice ab lo puseta me pupon tum do lasi penanga na tum karju pon sitame dokok lo lase chai wala yong se prime minister mande lo bang te la puson lo ke man po pugi po tum sitame dokok lo lalo lasi hin belang nam lo bang te Rahul Gandhi ke kopilo ma pong te lang ke PhD paka alang ke PhD holder se PhD holder phansi Pappu pugi pudam thujo hala ninge chok chok se abang phan bang ke ala phan bang ke Viswa Guru alar bang ke kachali ki ong PhD otta na bang phan ke Pappu pula pujo non ma lo ma per the di lasi ahok pet ke bang penana tum karju pons do lase ahok pet Pappu ke komalo pose pupula well educated tum penana tum punang le tum matha thara tum pose penana te karju tum sitame dolo athe people ma plotang te politics along ke la puson hello if you can't convince them then confuse them pose pu english pen ason hedi isi ki pudo texer da tum pu isi la so quotes do nang liong se pakroi thek the plotang te pamang hula moi tho kapak kroi yong si nanglam yong si nang kroi bote pamang hule pamang huno Voti dong wang paprang ma, vopi ma. Dake itu mereka matha sungkrung bukan ke. Lahan lo lah se politics along a strategy ke. If you can't convince them, confuse them. Lahan lo ason dak taxi non se tame la pulo ke. Hala kacali PhD otan bang fan ke Pappu pahang jo maka dogo weta Pappu se paten pre. Se tame pu bang sacho yorchora bang fan bang ke la fan bang ke Viswa Guru. Lahan lo difference ke la se ili tumi lang nam lo bang te di. Kacali ke docot la pugali ili tum kamat hadam se tame parsik nei po bang ke lalo lapen ke lancho takali lang ili tum nelia tumi hasi tame paklang ponlo AI bu thak lodang te American Indian bu selang lige full form pi ponlo lapen ke ai bu ke pai bu se pudam po se tame apulang nam lo te Rahul Gandhi PC pulo pang te alangi pu pon ke jume pikhang lake AI artificial intelligence la dake le tum data lam lo lapen ke la high data na pen silong lo lapen ali ko mat tum si ke em lo China lapen America po selang li direct se pudak lo lapen ke copy piece future consequences dojima ase alang ke lasi copy po se la poson ki puluma bang te alang li chini pame lapen ka charli ke do PhD holder se tame piniar ni li tum lang nam lo plodang te hin lang nam lo plodang te ai pai po se pahang thujo AI phanta lalo la hello dona tum lasi ne li ki pudam copy po se pini labang solam ke wanang kok ma plodang te athe non incident ben che pholo non Uttar Pradesh long itum viral pikhang lo labang solam se tame neli non than pon thu polo tumi digi sialo man news lo Uttar Pradesh long emaloma bangte Yogi Adityanath alang li si hada ka CM lo itum pudam ye bulldozer baba
นี่อะไรเงี้ยพี่ปอนมาพูดเกี่ยจอกเจตุมพันพูดตั้งแต่ on the spot inside พิธีทิพย์ลาเป็นเกี่ยจอกเจตุมพันแต่เฮมันเซวิบุลโดซาร์ปัสสุนลับพิธีทิพย์เสตามนอนบังเกี่ยฮัลโหลเด็กตุมหลังน้ำลูกปองเตนะเห็นโลสิอาจจะได้เห็นสิตามintellect ดูนึงจีมัน intellectual มันนี่นึงจีอาจจะได้ลงสิตามอันลูกปองเตชินีปนอนเกี่ยฮัลโหลเด็กบางพารุหินีรักเก็ตทอมทันแบงอะตุม teacher อะตุมลาตุมอภัน appointment ในปีสักคุริกิพิลาปปีเป็นหัวปองเต fake documents ปุ๊บสิปุ๊kacu bay ben duplicate document pen selang tuma sakuri pijab lo bang pharo hini ra ke thomang bong pen qualify ke inut vet posepu bang pharo hini ra ke thom pen bang pharo hini anatum ke latum ke sob fake document site telo inut bakta ke chokli ma document avelo sob duplicate kacu bay chongthui chobai ke nama certificate side de posepu sob marksheet an stam ke nama certificate side de posepu inut vet 100% ang bong pen 1% vet documents ke chokla plan atum ke chongthui chobai pen loksi sakuri che palong pusai de a report long tlang tan lo an pare social media long ke kru hak li lo khala da ka bulldozer ba piloi ke lem pokeng ke hadak ta sarkar ke matum se ruling lo pongte latum lo nona jabom sarkar tum lo bjp tum lo lalo isi pena bang ke criticize am nang kok ke hadak sitame penang tum pulo social media long same tum news long same thek ponlong ji sitame godi media long bang ke klankle data thek lahan lo dona tum haryana long laki Ayushman Bharat aputhak lo ase Ayushman Bharat mission itu ada Prime Minister Narendra Modi photo sami theklong la pen chelang long lo pena andume ke so sitami ni sami chelang long lo athe people ma putya hadak pinang anak ke so ke tumake joy silong me pik hyang lo choro pik nei la non ke ruling bong sarkar phan sami lai son bang ke setami non bang ke nang ke collapse pangcheng lo alam ki klang pangcheng lo kupilo ma plotang te la ke Haryana lo athe people ma plotang te la bang so card pen ki so kilang aku kilang det po sitame haladak doktor atum hospital atum poisa chelong le det ti posipu umalo bangte system has collapsed puselang le tumipu 650 hospital Haryana long non ke labang solo except selo puselang tum chipu pontang lo news paklang pontang lo Ayushman card alo except pon pelo puselang tumen pulo kupi polo plotang te keso kilang aku kilang det po tapen lahaya tangka ka chepa pleng nang ke amit hang apoket pen selang tum chepa pleng nang kok ti pusipu government pen labang so poisa nang pipede ti puselang tumen paklang ponlo athe kilang hut ko ane hajar lak padam po sami poisa bang ke government ben ke nang pipede ti puse hadak etum thek ponong tang te labang so Ayushman card ta ni ke future da dam o lang ma pusika ma tha sitame non bang ke angring nang dokok lo athe ko people of lotang te non ki haladak Haryana long sami alam klang rok lo hospital atum chilut rang lo tang ho pinangan atu people of lotang te labang so Ayushman card pen ki so lang po kadu ka we phan sitame alara bang ke tangka bang ke nang palele de ti pusa koy bang ke klang po no lasili tum lang dun lo pulang te theklong ji parliament long sitame haladak kom chen khangyang lo poison atum si question ente question lo la penon ki rada tum sitame question arju pon bom lo kopia pot na pen kopia pot sinon ke unemployment ongret asona question arju pon bom lo answer bang ke thek pi thek te lo tang de non ke non ruling sarkar atum kopila strategy ki dolang ke pa ju si strategy lo latum ke kaitalai si che odom lo Dhorom alam van plut pong ke latum ke Dhorom alam ben se latum ke cheng sitame politics sitame pathu election sitame ke hai I ako non sitame labang so Dhorom alam se van put po non ki ju si strategy lo latum avelo athela tum han kom chen khangyang lo non operation sindur alam sitame parliament non kom chen lo non ke pa ju si strategy ke kopilop te Dhorom alam an po non sitame klang bom lo Chhattisgarh along ale tum thek ponong lo itum thek ponong je kopilop te nuns wote sister Christian atum long do la pinam do de tum ana phan kroi thipu atum sister atum latuma phanon bahini atum phan nep check jel bank thon matum lo bangte bajrang dal la ke halatuma party lo non ruling party atuma pinilo alliance lo ase nep check lo thap tholo kopi polo lo dangte athe aladak inut tribals also pido posipu lang tum choklem hem pinang do members itami lapen ke choyun phanta ka sik sak do posipu ka choklem athaiwe choda mathaiwe tasila bang sonar sa tumang ni tumlong nang do no ni tumlong kitun ke dang akam do lang se dormaha bang ke suri kep nang people posipu amasi nang kang thum ke bang labang su hosi kopi lo ke cheplang thu ke labang solam arjudun hong lok lo bajrang dal domang tak lo ardep lo posipu se nep check lo FIR pidelo jail thap tholo hula alo so aphan karju al I statement bang ke NA posipu la bajrang dal tum pi ma FIR pi hala so teng se police atum tar ju chot posipu hala tum phan ke hala ba alo so ache than hun bek statement bang ke deng de posipu jula puson pena la ke la ta isono bang ke la lo non kopilo ma bone Ghaziabad lo
Gaziabad long samela bangso bejrang dal tum lo haladak puja por posi puho puja por lo masing ke inut a delivery boy bangke ilong hotel long se chokle mon mom hadak ben si ok thonam lo hala bang su nep dun che khang nun che lo che bhong lo la pen dom se tame pilot ther ho thap lo ke ther ke hap pen si alang phan toy lo la pen ameni jar phan same ther hap lo jola puson ama se kupi polo plodang te lake ok kitun tang deliver da mapot ahem itum hotel long same order me itum hem home delivery do la pusona facility do apose ahem ke deliver dam se thonam lo abang so si tor khang nun check lo kubi polo bang te non ke itum ke puja por ke posipu ta se ni tum yong se choche pang te nak tum ta cholong le lo polam lo tar mane li tum pulang dam lo bang te ne chupi choche poling si ne lang dung choche poling si anut ka prek handa pa cholong le det nangjima mana alang tu mateng si impose la bi poyat ajara son si tami alang taning khang teng ben si impose la bi poyat non si tami la pulo ditum ke ok choche puja dhiu kobilo nang tum oke thonam nei polam se non si tami klang rok la dak si tami lalo fir pilo nep ta nep lo loet pone pipone chin ne delo si tami nep bang ke nep jola pusona strategy si nona bang ke nang apply bom la si ki jutsi nili pudam ji bang ke lalo ilitum karbiang long si tami la bang so strategy bang ke nang apply lang lo pinangan atum hedi sita meli tum lang namba bangte arling atum bang labang so hin bang ke ningi sido tip la pena bang solam bang ke pangdak long le churuping nai li kar biang long rat tum han sita me kapre ka hin bele galam lo ahok lo politics se nutina opinion si kapre dolo sita me Dhorom alam pen keron chi thunang ne po along bang ke che don tip khangyang li arling atum churuping nai itum arling atum hello aning ke menai pole hin ben ke pudam tame Dhorom ma hin ke me pik khangyang athe itum labang so hin ben ke li tum chebong e ching chegi e la pen ron mai thuri e labang so ning si ke do joine si li tum along bang ke labang so process ba so formula bang ke na apply on edel la hen lo la se kirang jilang ani ko puson pone se taminong ke dam tangan ke li tum mesen lo la se ni li thik pen se pini lan se thanbon chotpo doping lang ke che thanbon ji ke se tamil lan se ni li thanbon chotpo morning ka pregar ni le li tum ko che thanbon thulona kardo